បាទគ្រប់ជម្រាបសួរបាទពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទចា៎បាទថ្ងៃនេះផងដែរជាថ្ងៃចុងសប្តាហ៍នារីអូនបាទអញ្ចឹងប្រហែលជាពុកម៉ែបងប្អូនដែលកំពុងតែនៅតាមបណ្ដាខេត្តឬក៏បងប្អូននៅទីក្រុងភ្នំពេញអូនប្រហែលជាគាត់មានដំណើរកំសាន្តទៅទីជិតទីឆ្ងាយហើយចា៎បាទហើយអញ្ចឹងនៅខាង អូតូបាទពុកម៉ែបងប្អូនប្រហែលជាចាប់អារម្មណ៍ចំពោះការបងរំលោះបាទការបងរំលោះនេះគឺការប្រាក់ទៀបមែនតើអូនចា៎បងគឺអត្រាការប្រាក់ត្រឹមតែ 0.03% ទេហើយចំពោះអត្រាការប្រាក់នេះគឺយើងប្រមូលសិនតែរយៈពេលមួយខែបាទឥឡូវនេះសល់តែ២ទៅ៣ថ្ងៃទីតែប៉ុណ្ណោះបាទរុះរាន់បាទអញ្ជើញមកទទួលនៅសេវាកម្មដល់ល្អឥតខ្ចោះនេះតែម្ដងបាទឥឡូវជម្រាបសួរទៅពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទនៅតាមបណ្ដាខេត្តក៏ដូចន
năm thứ mấy dự kiện mà đó cho năm thứ mấy phong đấy bà để tao vơ vơ đôi chìa băng tầm khai tiết đấy là một chai dương cho đó ở chỗ năm ngày mai dương bà ồ nên là dương sau tầm khai tiết tên chẳng ở chỗ năm thứ mấy và phải ngày mai bao dương bà hay có chung tờ nam mà nè bà cùng click bà bay công bay công bà bay công bay cà phê nè ngay chạm mắt liên đây tất cả các loại bàn chân là bây giờ chi viên đây chủng ngư đò cai cả hai đò chủng ngư đại dương mình cu oi nó biết biết đó nè ôn bà từ chi chủng ngư cầm phong tay bị vọt mai cứ chủng ngư omicron ô nè ngay xôm cùng mai bóng ôn thay xa sọc biệt bà chi bị say cùng mai bóng ôn đại miền cồn cồn rồi có bọt thịt đà rồi bỏ lục nẹt đại tư sả la bà thường mấy cái đó chui bằng dù này nông khoát ở ban liên ạc cơ tật sở bu ở ban chỉ trực nhuộp bàn đã bày ấy tầm bày sốc ở phía trong khu xa bọn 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 cha sus đây bông sổ dạ đa cha sus đây bông mạc rẻ cha chẳng là chứ xong phục mai bông bọn đại cầm bông đại thơ ca mơ cho mùi nâng lai nhôm cho mùi nâng bóng chay xong phục mai bông bọn chui chạch xe mà nè mùi đầm bay chia cầm nắng chật ជួយស្អាតដាក់មួយបាទយ៉ាងពីរនាក់មានកម្លាំងចិត្តធ្វើការផ្ដល់ជាបងបង្ហាញដល់ជនជួយពួកម៉ែបងប្អូននឹងជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌនៃការស្នើដំណឹងជូនពួកម៉ែបងប្អូនបាទសួស្ដីដល់បងស្រីសុយ៉ាដាបាទសួស្ដីបងនឹងឲ្យបងជួយសែម្នាក់មួយផងបងសួស្ដីដល់បងមករាផាបងសួស្ដីបងបាទសួស្ដីដល់បងព្រៀបធួនបាទសួស្ដីបងសួស្ដីដល់បងរឿន ໂຕຢາດາບາມີລານນິສານອອດບ່ອງອ້ອນບ່ອງປະເພດນິສານຄືຄາງບ່ອນມີບ່ອງຊາຊີປະເພດນິສານນາວາແລະປາປາຊິຫມູ່ນຶງມາສົດບ່ອງຈ້າອໍບານິສານນາວາກໍຍັງກໍມີນິສານຟອນທຽກໍມີໃນບ່ອງບາອັນຊ່ວຍມາເມື່ອລະບານບາສຸສໄດດາບ່ອງສຸພີ 2 บ้องสุสดัยบ้องสำลัญนังไงบ้องชื่อแซมมวยบ้องสุภีบ่าโอ้ยบ่าอกุญจรบ้องแซ่บ้องนัดก็สุภาไปนามีนอนิสันจบบ้องนงไปฉับๆนังไงบ้องบ่าบ่าบ่าบ่าสุสดัยบ้องลงวิเรบ่าลงวิเรไฮนิดเฮนิดไฮนิดอันนั้นอ่านไม่ออนก็ทายชื่อมุขเนียกวาดบ้องจ้ะอ๋อบ่าบ่าบ่านังไงบ่าอกุญจรบ้องสุสดัยบ้องจ้ะบ้องสุภาแซ่สุสดัยบ้องมีสตาร์ได้ออดมีคุณภาพบ้านังไงบ้องสตาร์ได้ยิง រៀបនឹងចំរៀបចូលឲ្យបងបាទឆ្លោះពីពីទៅ3ថ្ងៃទៀតបាទបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនដែលកំពុងតែព្យាយាមរនៅរថយន្តប្រើប្រាស់ដែលមានគុណភាពទាំងសេវាកម្មល្អទាំងមានការធានាត្រឹមត្រូវបាទអញ្ជើញបងអេសអូតូបានបាទពីព្រោះនៅខាងអេសអូតូយើងធានាគុណភាពឡានអត់មានប្រវត្តិបុកកាត់តអូនចាបាទបើជារថយន្តប្រភេទក្រេតអេដែលជាប្រភេទមិនជារថយន្តកាត់តស្ងាររដូវពណ៌ទេបងហើយយើងមានជាមួយនឹងសេវានៃការជួសជុលជូនពុកម៉ែបងប្អូនបន្ថ
nó sọt đã bay ngay tiếp thì bà chẳng là bong phaôn rung loạn đã bay là tu đã tu ban rồi dùng xe thấy dương ok prạ tiệp bà xuống đây đã bong pitch sky bay là bà pro cơ hom chenem na đai bà đang ấy bong xuống đây bong chụp phu pro cơ hom dương miên chenem zone vòng môi zone vòng pel bong nơi không stock như dương miên sạp tạm đong sạp sạp bên tên bong chè bong chè xuống đây bong hành lý có xuống đây bong chè bong sụp hai pro zone vòng môi full bò sơ đầm lại vòng man nã lệ chờ tung mà mờ bay po an chieng bong chè bạn đang ở phục mai bóng phaôn bà phù phò so sôn của mũi sạ lê bà đập bay chiên tích tui bà anh chơi mà mơ ban bà
này không stock dương lan sạ lê của miên lan cái đá pun dương của miên ba hơi sát sát bên tên hơi trong cua ngay ở trong sập đàn đi miên ở tây chun bom ôn dương mao tràn hồ nè và đầu xa tha nơi ô tô dương chạy bóng cứ dương miên ca tận nhiệt tiếng côn đập hiệp được chôn miên ca tận nhiệt tiếng sỉ bạc cam chu chu được chôn chun mong chạy chẳng ngờ nơi ngày nít cứ ở dương tâm tại tụ tệ chôn hiền bao đại và dương tâm tại tụ tệ chôn và ແລະຈັ່ງລະສົມປົກແມ່ບ້ອງບ້ອນຊ່ວຍແຊມະເນຍ1ແຊມເບີປົກແມ່ບ້ອງບ້ອງມີຈິກກະຣົບອາໂຈແຊໂຈກະຣົບ2 3 ກະຣົບໃດບາດອັນນີ້ວິຢູຊານໃຫ້ຍັງມີກຳລັງຈັດໃນການປາບັກວ່າຫາຍດຈົນຊຸນປົກແມ່ບ້ອງປ້າອົນນັ້ນນະແຈ່ບາດສຸສະໄດດາບ້ອງສົກກີຈັນຣາບາອາຊູດແຊຕາຮຽນມັນແຊສູອົນອ້າຍອັດຍົນແຊບ້ອງມີໃນຄົນຂອງແມ່ບ້ອງອັນນັ້ນຍົມອັດຍົນໄດ້ບ້ອງສົມ ម្ដងទៀតមកបងមិនម៉ែអីចាំប្អូនបកស្រាយជូនបងចាបងខ្មែរដោះកោក៏សុខព្រោះសុំ4500ក្រដាស់ពុនតម្លៃប្រហែលចាំបងក្រដាស់ពុនតម្លៃច្រឡប់ឆាប់ពី10000ប្រហែលពាន់ជាងឡើងបងចាបាទបាទបងសុយ៉ាដាគាត់ថាសុំមើលបន្តិចចាបងតដល់100បងសុំចាំបន្តិចបងបន្តិចទៀតយើងនឹងបង្ហាញជូនបងតែម្ដងបាទចាចំពោះបងសុភាបងលុយស៊ី300 សាមតម្លៃប្រហែលដែរបាទហ្នឹងហើយបងចំពោះលុយស៊ី300សាមយើងតម្លៃចន្លោះពី ជាងឡើងមកឆ្លោះពី2000 3000 3000 5 3000 6ទៅតាមឆ្នាំទៅតាមពណ៌ដែរចាបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងកុំឲ្យខាពេយូបងឥឡូវយើងធ្វើការផ្ដល់បំបត្តិបង្ហាញទៅលើរដ្ឋជនប្រភេទព្រុសជូនពុកម៉ែបងប្អូនយើងតើលើរដ្ឋជនឥឡូវយើងបង្ហាញតូចតាព្រុសមកអូនណាចាបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវខ្ញុំសូមបង្ហាញប្រភេទព្រុសមួយគ្រឿងបាទឆ្នាំ 07 ថ្មីតែម្ដងបាទសម្រាប់មើលគុជមើលខាងមុខនេះគឺថ្មីមែនតើបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលជិះយកប្លុកទៅមានគុជនេះគឺមើលទៅភ្លឺច្បាស់តាមផ្លូវបាទកង់យ៉ាន់របស់វាគឺនៅស្អាតតែម្ដងអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនដែលចង់បានប្រភេទព្រុសហើយចំនួនមិនសូវខ្ពស់បាទអាចស្នើរំលោះបានចូលរួមតែ 30% ឬទទួលបានការប្រាក់05%បាទ បាទពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទយើងមើលជំនាញនៅខាងក្រោយគឺថ្មីស្អាតអត់មានកន្លែងណាដែលត្រូវការរៀបចំបន្ថែមទេទឹកឆ្នាំរបស់វាក៏នៅស្អាតដែរអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនបាទជួយแชร์ម្នាក់មួយម្នាក់មួយដើម្បីឲ្យឡើងវិយុបន្តិចដើម្បីឲ្យក្រុមការងារខាងប្អូននឹងបង្ហាញទៅលើរថយន្តថ្មីថ្មីជូនពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទចាអញ្ចឹងសំពោពុកម៉ែបងប្អូនដែលគាត់មានតម្រូវការចង់ធ្វើការស្នើដំណោះចំពោះឯកស
rồi có phụ mai bong ôn quan chỉ là họ sĩ ấy cho thì mới tì tăng toàn là bọn trai chỗ ôn là chậm rạp ở đẹp bong đồng luôn đây quan thừa ca lụ cà phê ha à chị bà con đẹp lụ cà phê lụ cà lái mình bấy đã ôn trai bong bò sân chỉ phụ mai bong ôn quan miên là chị bà con anh việt bang ha quan lụ cà phê lụ cà lái lụ ấy quan ai ở sna đồng luôn man cứ dơ cho thì mới tì tăng bọc quan toàn tại bà bà tao là dương mưa mà kêu hai dương cả lấy từ mưa mà kêu mấy tiết bà đôi bóng xây đại quạt xú nữa tháp pru bỏ cả hòm miền nam nè kha bà đang là bóng sầm lan nè chia phổ phê pru nam sôn trầm môi bóng full bà ad mệnh tên bà từ tài năng đại châu thay chẳng sầm rạp bóng bóng này để chọn ban nơi phổ phê pru nam sôn trầm môi nam sôn trầm pal cứ dương miền được không sóc tài mà đong bà trong phố pru này cứ full bà hàng khăn ông cứ chờ đi bà ôi sạt mệnh tên trẻ chẳng ngờ sau một ngày đóng phục mai bóng ôn chơi mà mơ cho mùi nâng đặt chôn bà phê pru phô cả hôm đó sẽ ra chai chai một cường đi cứ chân nam vật lật cứ chân nam sâu bàm phì trẻ chẳng chẳng phua đặt chôn một cường đi cứ ở dơm miên ca bóng vẹt cho mùi nâng trực kiên của sạp trẻ hơi chẳng phua thường khăn ông với ai vậy ban ha cứ khăn ông chờ đi bóng chai cứ dơ miên cho mùi nâng lên cho mùi nâng from một ca chơ hao chỉ sạch tiệt chà cứ sạch sạch mẹn tên chà trong phút mai bóng ôn này miên đồng lời ca trong ban cho mùi nâng bập hệ bru vò cả hóm bóng trong sạch nâng ca đồng lùa của man tên chỉ lối sạch của man này chà hai chung phút ai kia xa nâng ca đồng lùa cứ nghi nghi tê phút mai bóng ôn còn phút mai bóng ôn miên đôi chìa bà ai kia xa miên đôi chìa tạo sinh nhìn bắn xịp hơi của xa bà xâm rạp bóng ôn nẹ thôi cá của đoàn tài miền chi lịch khách bị chẹp bạc khai rum cho mùi nồng cát càng nghĩ dương ai sanh đồng lục bàn tay mà đâu bà chồng phu pru po cả hòm đấy bà dễ tới tới khai sanh mệt tên bà
dương từ khai dương từ Romania than chỉ từ lịch luôn tại mà đâu ôn ba cứ vậy tới bờ tha chỉ tạm thời ấy khởi dương bông bông mình khởi từ dương đấy vì lịch luôn tại mà đó dương cho tới khởi miền tây buôn phèm khương cái po so po mai po tập ra dương cả hót lịch mòn ba em mòn thể lấy cái đó cam bị thi cho nên dương miền cam bị thi ca dương miền cam bị thi bôn chẳng phải gì là bờ ca cho mùi nâng ở một hệt làn tôi xong lại nặng cù sái ôn ba chẳng là chẳng dương xong với cả ai không mình là tại cho mình tích tới bằng trai phù miệt tại trường quạt thôi cả không mình trai ba chẳng mong đặt thi có suốt hè ở miền chị em ở trang bao một phải chị em không phòng miền bằng Camry XLE năm sông phạm phi sợ lệ cha XLE là lệ cứ không phòng ở bông này thôi cả điểm trong vẫn là bông pro so miền sợ lệ thay mà bông chỉ là chặt pi mà bờ mà quan và giỏi lang bông trẻ xua ចាអឺសួស្តីបងទាំងពីរចាសួស្តីបងសួស្តីបងសំឡាញ់បាទសួស្តីបងមានបាឡែនសូន3អត់ចាប្រភេទបាឡែនសូន3ហាំប្អូនមានជាប្រភេទស្លាកលេខគឺ Morning bong phần man đài ba nên cái bong kia morning chụp cua cho room pi đập ram pi rồi làm tới bong cho room đập ram pi rồi ca bong 100 khai bong chỉ lock pi mà rồi học sập đồ lá là bong chơi ba đối bong mà tu ba chè bong ba chui xe mui phong bong chè bong mền chu có số hai tôi ta pro son đập option five từ lại phần man chè bong từ lại chỉ lock tung chập pi mơ buồn buồn thèm mỏi làm bong chè pro son đập miền đài tê bong chè miền bong phải pro son đập nè chấm cá đầm lụa man ăn cha bông nè chấm cá có ăn đầm lụa man đa bông ăn đầm bông mì chi chấm ngô bông sọc hay nè chấm cá ai đầm lụa man bông chui xe phong bông chui xe mùi mất đầm bây lực tật chặt hàng phong bồn chay có đôi giờ phong nà ri ba đại cô cầm phong tại bọ sai cô như vậy pi chấm ngọt bọ phục mai bông phong ngọt nia ba chè chấm ngọt phục mai bông phong man tu sna hai chấm cua đặt chân tập thể pru chăn son làm pi bọ cả hòm một cường đi cứ bật chỉ sát sát miền tây chẳng là lỡ xô một vài rắm cũng mai bóng ôn mà mơ cho mỗi năng đặt chân bậc phép bru một cương tiết cứ qua tắc sử tay rồi có hai tháp qua gạch bóng qua gạch ba anh ấy miên bóng phong lắc cái hai qua tắc sử tay tại bóng phong lắc còn hai qua gạch ba qua gạch này cứ sát mệt tên ba sầm rạp ở sụp hiệp này đi để qua châu chết đó ôn ba cứ sát sát mệt tên ba châu không sọc hai ba chín năm sôn phạm mũi còn miên chín năm sôn phạm pel còn miên ba chẳng là phục mai bao phôi nọ cái bà chẳng vay đô rư cổ sna đồng luôn rư cổ tinh lôi xuất quy dương ai mà mơ ban thì pro này số tố dương do tại cô độc hiệp lan đài miền cô độc hiệp của ba cả đẹp e tài mà đong dương tình nghĩa cô độc hiệp mình cắt to mình xa mình phải đồ po à hai trăm po được cho một hai pro này là cứ chỉ cá phải nhị dùng là bắt phục mai bao phôi mình tan luôn chay cứ vì ai để bán hai ca xì sang cứ vì xì sang tách hai vì sẩn sắm chui sẩn sắm sẩn chay từ nè đại quạt chi ba gì luôn tới phổ phê pru dương xong chạy mệt tên ba mà rồi cái lỗ dương cho là off pi mơn chiên tại bay mơn ba chạy bong off tích mệt tên chắc là phong mai bong phong off nè đa cầm phong tại miền lôi tích tuôi thay dương mình đang tháo tình làn ấy để bàn xạ xong cho mùi đừng phải chậm nổi bạc quạt ba ai chỉnh chơi mà ô tô bán dương ở sna đồng lúa cho luôn tích tuôi dương ai vô làn bàn từ phải tay mà đòn ba trăm tháo cho ta lôi tràn ấy bàn dương tình làn bàn tì ba ແລະຄວນຈົ່ມມະເຄື່ອງນີ້ຄືສາສະຫນາດມົງໄຊໃນທາງក្នុងຄືគេລີຄວຟູກສໍລີປະເພດໃຫ້ມີຊຸມຫນຶ່ງກະບາຈົ່ມວີ ແມ່ນມີອັດແຊ່ບ່ອນປະເພດປູຊົມປໍກະດາປົນຕະໄລແມ່ນມີອັດແຊ່ບ່ອນປະເພດປູຊົມປໍກະດາປົນຄືຄັນບ່ອນມີບ່ອງມີສະຫຼານປໍບ່ອງມີປູຄໍປໍປະມີປໍສໍໃຊ່ບ່ອນປໍສໍມີບ່ອງບ່ອງບ່າສຸສໄດດາບ່ອງກິດບ່າມີປູຊົມ 1 ខែគួរទិញរថយន្តអ្វីប្រើចាបងបើសិនជាក្នុងករណីបងជាអ្នកធ្វើការបងចង់ធ្វើការសន្សំសំចៃសាំបងអាចប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងរថយន្តប្រភេទប្រុសបានចាបង
bỏ ra cho nó còn một quán còn ai là ấy của bán đấy cha bỏ là ấy của bán đấy còn hai bữa sân chỉ không cạn này quạt trong xong cháy sáng đó mà bà bỏ quạt trong xong say sáng bà ai vô phổ lan cru rồi có phổ phết hybrid rồi có camry sâu còn bơ hybrid bán bà chẳng là phúc mai bằng phô đỏ khá bà ai chơi mà khá s auto bán toàn rồi dùng dương châu sọc mấy hay là mũi dương kỹ châu cho năm bà dương kỹ châu cho năm khmai bà kỹ châu cho năm khmai phai chi tập rời ca cho ra bà bộ phong mai bông bông miền đồng lời ca trong đại lôn đại ấy ai đại chập pp ở lời bàn thì mỗi giờ bán chỉ muốn là tra ca phạ tiệt trà bông bà xuống đây đã bông bay lên bà xuống đây bông cầm phít với ca sầm năng bông khai mạn đây với ca sầm năng on trà bông bông trong bông với ca sầm năng bông trong đồng lúa bàn on trà bàn bông ai tập bông mình chỉ được khắp chợ khẹt hai bông rẻ rốt mà tàu còn bay đồng lúa bàn on trà bông bàn đôi khi bông miền hai lần đó sạ lệ cha bông một phép hai lần đó sạ lệ cứ tham phong miền mông trẻ ta hỏi là phụng mai bông phong ngon khi chui xe mà nè mũi ba chui xe bà làm bay lực tật chất ai phong bà ban cho anh mình tích làm bay lực tật chất phong nông của hai đội dân thay chun bà buổi phối miền bông phong khác đại quát cầm mình máu an toàn khơi nhà xe rơ tế bà đôi bông mà lên bà bông mà lên sông mưa hai lần đó sạ lệ sông pi sông bay miền bông miền po miền po prạ dương miền không sóc tai mà đong bong po miền sạ lệch bay bay tiết bong sầm lan ôi sạt mệt tên bà chui xe mũi bong bong mà lín bà lấy dương cái lệch mưa từ phổ phết lan mây và to tiết bà lấy dương cái lệch từ mưa phổ phết ấy tiết ốn mà xe dương a châu từ ở châu mũi nâng phổ phết bay ở xa bong dương từ mưa phổ phết bay ở xa mà chắc này bà chắc là phong mai bong phong đó cái bà à lấy dương đặt từng mưa ở phổ phết bây giờ xem ai phong mai bằng phong mưa từng bà phổ phết bạc đường đấy cứ chia phổ phết bây giờ xem bà cho em sôn buồn bà cho em sôn buồn cứ sạt bên tên pẹt cả đá bà cho em sôn buồn cứ sạt bên tên phong mai bằng phong đó thì chỉ kiêng ấy bảo viên cứ nói sạt chẳng bảo mười con còn nói sạt lưu thay tại mà đong bà miền tăng vì ở tập bành chợ kiêng bà chẳng là dương mưa mà trôm sân tha rồi cho nít sạt và phần né hay rụp riêng về chẳng mệt bà chẳng là phục ngoài bóng phôn khá đại quạt trong chi ở lẹ nạ cru xa quạt chán ai dơ bọc hết bây giờ xam từ chi bán hoi rụp riêng bóng viết sát bên tên bà tập cô lịch si tư nam một nát tay tập kê cả lấy mưa lăng chăng sẽ lấy nè cho ôn xe bông không bây tập bóng đi hối phong nè bây giờ xam nó phong bên tên chất ban đấy bông tại giờ mình bầm nón và nát cứ dương đường thưa ban xong lại chứ gì luôn tới đang là mình vú đi đang là mình chưa phải còn mình chắp đây này bông mình chắp anh nhớ đấy do là chắp nắng ấy nè bà chụp phu khang khăn ông này rồi dân bây giờ xem đấy cứ sàn bên tên bà phục bay ấy còn đây hơi rui sát hơi bầm pẹt nữa đây còn một ca chư cái còn thông bà chụp phu đây thuê cái nước sàn tại mà đâu bà cứ đoàn tại dương nơi riêng trong vật hai từ sầm ạt phô lia tế đã về bông ôn cứ sờ lánh cứ dương sầm ạt tích tui bà nà rí ôn sầm phu ca sra đồng lùa dương ca cho rúm chẳng mạch đá ban ca prạ tiếp trẻ trong phố bông mai bông ôn này cô ở trong bán cho một nà tra ca prạ tiếp cứ xôn cho sập rám cứ ở lời nâng cứ dương nơi xa ta dạp bê bí thay tiết tê ô xa ta bí thay tiết tê trẻ bông ôn đài cầm phông ta sra đồng lùa bàn ai chẳng chơi mà lời bàn phùng hơi ọc các phùng mô sân ca prạ tiếp này cứ cầm rô miên tên bà chẳng chẳng phố bốc ngay bông phố đại quạt trong ban cho mùi nửa tra ca prạ xôn cho chất sắp rám cửa tra ca prạ tiếp lẹ khán cổ loan tại bông ngay bông phố cho rùm phía rồi môn cho rùm phía rồi môn đó là bông chạy cho rùm sao phía rồi tu ban ca prạ xôn cho chất sắp rám tay mà đông bà hả lấy dương cái lấy mưa tập phục hết bà tập cô là Highlander mà đông bà thả Highlander vì sát và phân nào wow sát bền tên phục mai bông phố ổn bà hai lần đơ cho em sôn buôn em sát sát tay mà đông bà mà sôn buôn và sân buôn po prạ dương mưa sát mà chung con bảo viên còn đâu sát lư cả là con bảo viên cứ sát bên thế là cả bà chẳng là phục mai bằng phốn bà do tập rá dương anh sẽ ở chỗ này từ lư cả tập tay như được gặp đồ sổ bỏ con thì dương do cho bác cứ sổ bỏ bảo viên nó sát tay mà đông chỉ kiêng bảo viên cứ nơi thứ mấy bà dùng bác cút với mơ tích đi xử lý bên tên bà em chắc là phúc mai bằng phong nó khi bà rút luôn bà phổ phết hai lần đơ miên tăng vì ở trên em xôn buôn xôn bay xôn phi xôn mua dương miên cực tầng ọt nơi khi nông stock time mà đóng
Chà bong trong chấm pua phụ mai bong ôn để miền đồng rời ca trong phu ca sna đồng lúa bẹp con chấm muối nó ai cả xa cứ còn tập phụ mai bong ôn miền đôi chỉ tận nhiệt độ ban sập hơi khổ xa ban bảo bo đôi còn lịch khắp chạy phẹt khai bong chay nát ba phụ mai bong ôn chỉ đẹp phu ca hai phụ mai bong ôn chỉ đẹp hồ si tì muối xong bong bị cay ở ban đôi còn cho tôi mơ tì tăng hồ si phụ mai bong ôn tòa bong chay trong là phụ mai bong ôn ai tu sna chấm muối nâng được chân bắt to tiệt tất cứ nhom hay là bóng chai xong thôi ca ăn không mần chun bè ở con chia là xuống đây là bóng con pơi bóng ô bầy rồi ha miên bóng này không stock mong sala lấy ăn na bóng sala lấy bê ấm bà bóng ai mà mới bán bóng bầy rồi ha bóng tẹt to mà hàng phôn rồi cả hàng phê má bóng bà xuống đây bóng trần là yên bà xuống đây bóng hình hình xuống đây bóng sọc quân bà đang ngày xuống đây cầm phung bà ba pru son buôn sạ lê tầm lại mà đai bong ô tầm lại mà mơn tích tui bong mà mơn tích tui mền tên bong sầm lạnh đang ngày ở quân tràn sầm rạp ca xe bong sầm quân bà ở quân đã bong phía ra bong ở quân tràn sầm rạp ca xe miền pram pon đờ la rầm lu ban ót ô ban bong bong miền pram pon ai do lan ban được pra tài mà đông bà ở quân tràn là bong phía ra để bàn chui xe bà bong bờ rấm bà bong bờ rấm sầm mơn pru son và mũi chân em po so ba full option ta lai man dai ba nang ai bong pru 06 po so ta lai chlah pi 15 chieng ta 16 chieng bong ba chang a pok mai bong bong nok khnie ba jeung ka leik ma meu prapet 400x ba ma kreung po phsaeng barai ba teup tae nang dak chol mol thmey thmey saat men ten ba hoy a ni o chi prapet full option tiet ba kamro mien men ten ba 400x po phsaeng barai full option ba khang khnong miền bắc chế bị ăn bẩm bẹt nữa lưỡi cong thông tiết wow phật chỉ sàn bên tên bà bay phục đây anh ấy bay phục sập mọi việc bà cứ sàn bên tên bà bay cô ấy vào phía cứ sàn này chẳng à phục mai bằng phong đỏ cái này bà ai chẳng chui vào mới ban ở một hết bu nổi ấy nè cứ sàn bên tên stock mấy bà thôi đó chụp phu đầm lại bên cứ thu lại tê mình đầm lại một khu tê đầm lại tôn tôn tài mà đo phục mai bằng phong đỏ cái này bà trong ban ai xạ su phò miền ban ba chắc là lỡ xong bạn phụng mai bông phụng quạt ở tusna chim mùi nâng được trốn nên bông chai lỡ dùng sản phẩm mình phụng mai bông phụng tây phù phẩm mình chả làm hiện tên chắc có xong mà chia sai bờ phụng mai bông phụng này thua ca phẩm mình ở khang nhâm tàng phí cứ thua ca ăn phẩm mình đặt ở trai phù ra sai phẩm mình chả làm ba số đây là bông ba ổn nít ba pru son pram tờ lại phẩm mình đai bông môn phẩm mình ba đang cái bông chụp phu pru son pram tờ lại chỉ là pi đập bay chieng bông chụp phu ca cho rúng pi đập pram pi rồi lần tới dương ai sơn làm luộc bàn đấy bông trẻ bông mạ cá kia môn nên cá đập phun đầm lại bông men bông chụp phu cá đập phun đầm lại chờ không bông mũi phun chieng bông trẻ bông hai nông bay lên cả hai nhóm nơi bay lên bao đầm luộc bàn ăn trẻ bông bông nơi bay lên cả bông ai sơn này ca đầm luộc bàn lại cứ tham ôm mi ca sắp tham ở thầy buồn khai trong tài mà đo bông trẻ bà chỉ rúng tới phúc mai bông phun nơi ai nát coi dương sơn làm luộc bàn đây chè bong chieng rep tia che sút đây bong chè sút đây bong quật ban thôi ca cọ được chân chung một lần hai nhóm mấy bong quật cọ đời mình ban mới được chân hai dương tình yêu con được kiếm chân chung một tháng phù hợp chè con bong chung phù ca mi tụng chật mà lớn hai cả là s ô tô bong chè bà ở con trai bong đi nè có sút hai cam rỉ xong ba sạ lấy bong sắt mặc hai bằng máy bong ai bò bom lũ sắt ai chia không mặc hai chỉ là phải mỏi chieng bong pru son đáp sạ lấy chè bong ở pru son đáp sạ lấy dương cầm bong thôi ca điệp trong bong ở toàn show mà không stop tê bà ở con trăn bong hàng mút bà bong nè nơi thay ó bong mình dương bàn loại tộc mình quạt hai ở nè chè bà nâng bong lin lin quạt hai bong miên hai lần đơ cả đặt phun ót bong miên hai lần đơ dương miên chặt bị chăn sông pi lăng tơ bong chè bong xà mát quạt xua thè bà lại sơn bay all is là lệ miền ớt cha bông miền ta lại cho nó sắp đi mà mượn bay phòn chiên lang bông cha mà mượn bay phòn chiên ông đấy chắc là bây trong sơn đồng lúa nhưng ta miền ai cả xa ai khá ổn cha bông cho cô ai cả xa này cả xa đồng lúa cứ nghe nghe tay bông cháy cứ dùng miền tại tận sinh lập ban thời của xa ban bảo bông này khập chạy phải hai hãy cho bà quạt tha ớt miền ở thời của xa vinh anh đang dòng mai tiết bà quạt ớt miền sắp thời của xa còn ai giờ sắp thời sơn nơi trùng lúa ban hãy cho bà quạt ớt miền ở tận nhiên bán tay quạt miền thời của xa ឥឡូវគឺគាត់មានប៉ាសពតចំនួនអូចឹងពុកម៉ែបងប្អូនទាំងគ្នាបាទពុកម៉ែបងប្អូនខ្លះគាត់ថាអត់មានអត្តញ្ញាណប័ណ្ណគាត់អត់អាចស្នើរំលោះបានទេតែកុំបាច់ព្រួយបារម្ភអាចយកប៉ាសពតចំនួនអត្តញ្ញាណប័ណ្ណបានបើមានអត្តញ្ញាណប័ណ្ណអត់ទៅភៅកុសាអាចយកទៅភៅស្នាក់នៅបាន
bà chắc là phúc mai bong phong đó khi này dương mưa tật câu lịch sĩ mà kêu đi tiền thái bà po tật mi cứ sạt bên tên bà bà ở lấy dương mưa mà chung sân là thà là này vì rụp riêng sạt nơi sạt bên tên ổn chè sân sắp qua là cho mỗi kêu đi cứ bong chai ăn nên chỉ làm một phép bay rồi sáng thôi bong chỉ mua được cho một cái đơn đấy cứ chia một phép bay rồi hà bong chè ồ à chia sai phong mai phong mô đó cái này bánh nhầm tháp bay rồi sáng bàn tay chỉ lắm bà rút riêng với đôi kia mang tên bà một phép bay rồi hà so chắc là bà châu stock hai một phép bay rồi hà po tặng miệt bà chắc là phong mai phong mô đó cái này dương từ mưa hàng không mà đong tiết bà tha bộ phết bay ở hà này sát bị cầm rắt bộ phận na bà nam khu tiết ôi nam sôn trầm pơ bà ở đây những mưa mà sân tích cho ngày phúc mai băng phô đỏ khi bàn mưa tha ở bộ phết mà sân bay ở hà này bị sát bị thamay bộ phận na bà ở khang bong ở camera mà chắp nơi khang múc bẩn tích vẹt con cho mùi nâng ở bọc mà sân bảo hiểm mây sát bên tên bà qua tham biên thủ linh đại dương một toàn bàn ở liêng sầm an tích bà còn tái đại trương bọc hàng bay ở hà nước cứ sạt tại một đống chắc là phúc mai băng phong nó khi bà bọc hết từ câu lịch sĩ bay ở hà đi dương cầm rò cắt bàn tràn tê và cắt bàn mùi mùi bà mọc liêm off liêm mọc liêm off liêm tại một đống hay ca sna đồng lúa dương còn là châu rung sam sắp thì đó từ tu bàn ca prạ cứ xôn cho pram tại một đống bà chè chẳng ngờ bông cồn pơ có sư the quạt nơi khởi an đuổi man an cha bông man bông ai tại bông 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 để quạt nơi máy quạt thưa ca cho một chừng lục bông chè ba nơi khởi có ai sao lục ba nơi bông mình than nơi khởi mình than nơi thay mình than nơi ông còn đã ai phục máy bông phô để quạt nơi hàng sọc máy ba quạt ai cho một chừng lục ban tại một đồng chè bông đã ra có sư the phú xong một mùi lang con gạch miên on cha bông miên xong mùi xong pha bông tàn tờ tham ô tập tịch thưa ca bằng hai một nắng là bông trẻ bỏ cách dương miên không stock tại một đong bông miên xong một mũi nâng xong một pờ bà trẻ bông tà bôn cột tha lan xa trẻ ở khôn tràn bán ở khôn tràn nâng ngay bông sầm lanh bà ở khôn tràn mềm tên bà trẻ bông hông thì ra có sư tha ở ếch bay rồi xa pho tập miên cửa đặt bôn phần men bông chấm pua bay ở xa pho tập miên cửa đặt bôn miên lại chờ bờ sân chỉ cả đá phun cho là sam pi chương sam bay nhất là ba nên ngay bong miên là sam pi sam bay sam buôn ba từ tam ở tập hết lan từ tam option đại bong ba số xe bong phao đỏ kia ba ở lấy bong hai tập hết nissan navara ôi po crop pearl ba sam bên tên đại cái hai thằng crop crop pearl đi sam mây đại mà đâu tư tài đình châu stock đại cái đây ba châu sọc đại đại chín năm sôn phẩm mui san bên tên ba bàn bẩm pẹt tới chín non tròn hơi san miên tăng càng nơi hàng cày rủi ro hơi chỉ sai chắc là phúc mai băng phong nó khi bảy trăm ở khát ca tốc tài như thế dương miên bán đã rìu trăm rủi ro hơi tổng ở tài mà đồng chẳng khiên bảo viết cứ nơi thứ mấy trẻ trong phúc mai băng phong này cô hát ở miên làm đỡ ca trong phà chung mùi nơi được trong bọc hệt đặc chúng cũng may bóng ôn để quan ha quan chỉ nhẹ mai ca sầm nóng ấy là bóng cháy quan chỉ nhẹ mai ca sầm nóng quan chỉ nhẹ đập pre đi quan đập bóng bắn ấy quan ai para chi tập hệ đi săn para para mật sụt đi bèn trẻ tại chúng cũng may bóng ôn để quan sang sna nơi ca đồng lúc ấy quan ai sna đồng lúc bàn đài cũng may bóng ôn miền tập hệ rồi châu rum tập làm hệ rồi đi còn một hai hệ rồi môn tề trẻ hai chúng cũng tập hệ đi săn một cái đấy cứ nam phải lật cứ nam sôn bầm mùi bè sôn bầm mùi rụp riêng cứ xa đó bông nơi hàng không ấy cứ xa bên tên xa hai chữ xa cứ liệu bông thì miền lên cho mùi nâng càng lên cho mùi nâng ấy bà càng lên hàng rối nâng ở trong phố bộ phê mà cấp bi cấp ní dương ai dơ từ phố chi và cam đập lẹ nạ thà quân chi và co chẳng hắn á ai đã ván bàn cho ra nơi cực cụt hàng rối bà thấy trong phố ca xa đồng lúc chốt bò nẹ cho cầm chay mà tầm này kia rư cực phi tầm này kia ai cầm chay bàn đấy ổn xe bông ở trong phố tại chỗ này có mình cho cầm chay hàng thầy này kia có trong xa này ca đồng lúc và ai xa bàn đấy bông cứ đồng rờ ở ha kê thạc tầm ơ lơ chân ô bọc quạt chạy đáy là bông chạy bà ô chắc là phúc mai bông phô ôn đà cho cầm chay hoi trong xa đồng lúc và dương ai xa đồng lúc bàn đây mình chấm bạch hào to là ta ở cho cầm chay bàn xa bàn tê thì đúng tới cho mùi tình này kia, phi tình này kia, ai ta chẳng nấu dương phu, dương ai xa này rùm lúc bàn to từ tiết bà xa này rùm lúc xuất có bàn từ lưu phục hết lan đại biên tầm lại cọng phi mơn cho dương ai xa này rùm lúc xuất bàn ai chẳng nấu lỡ hay
lan đài miền quân đập hiệp và chắc là phụ mai bong phong đó khi này bàn đi coi chi vào phê ni san nà và phong đài đôi khi này pra mà xuất ba dương ở trong này tích mệnh tên pra mà xuất dương ở trong này chỉ đoàn tê bà dương mưa khẳng khăn ông cứu sát bà mưa đại viên bảo viên cứu sát mây bà ở đây dương mưa phục khẳng cao y bảo viên tiếp mây bên tên bà phụ mai bong phong đó khi này miền xong plastic dương bật nơi khẳng khăn ông bằng ai miền ở bà lạ đây gặp lạ thử lý ấy tế bà chắc là bong phong đó khi ba trong ban ở bộ phê Nissan đi anh chơi mà lấy ban bà thấy không sóc dương miên đó là phi cương bà miên tăng phí qua prác hay đang qua chim chú cái hai thà qua qua cọp bất lông bà chắc là lớn cũng vậy đó mà phụ mai bong ôn để qua miên làm đời ca trong ban chơi bộ phê là lệ mồ chắc dương miên chỉ mùi nâng đặt chân bộ phê ta cùng mẹ năm sông và muối ra cứ ở trong đi sau xa mình tên mình ca lên con lên ấy hơi chỉ xa ta mà đo miên ca đã chơi mùi nâng chân hoàn ấy hơi chỉ xa hơi chụp qua bậc hết ta của má mặc hướng đi cứ chia bậc hết ta của má thủng về cha phục mai bóng phố này miên đầm rời ca ở thôi ca đập rư cò miên đầm rời ca ở đập ở bán đập ấy chia chân hồ hồ xì ấy phục mai bóng phố này chơi mà mơ được chân ta của má mặc hướng đi bàn cha hay chụp qua hàng khăn ông bên cứ sau xa mình tên phục mai bóng phố này chúng tôi cũng mang ông là miền đồng lời ca từ lơ rất chân và phê ta cùng mẹ cứ chia và phê xã lên một trường đi cứ cùng mang ông là sna này ca đồng luồng của bạn phương ca tinh chỉ lối sắt của bạn đây hai chục cô ai cả xa cứ nghe nghe tây bồng còn là cùng mang ông miền đôi chỉ tạ chỉ là bán sập hơi của xe bàn bảo bon đừng để khập chặt hẹp hái này bóng cháy lan của phê mà trường đấy cứ của phê cà bịch ta hay ông bà cà bịch ta chẳng là cùng mang ông phụ này phụ đồng nào từ lời chung ai đại biên cả lộc cả lẽ đại biên miền phong là bắp ba do anh mà khương tới ăn miền kho phòng non đi thì pro ai bộ phết capita via stu bên tên bà anh vậy bàn tha miền capita môi ai ở phục mai bằng phôn chuột chay group hiện cách tầng bà tầng ca thôi đầm na tầng ca chi và cam rồi xin lũ đầu bỏ phục mai bằng phôn phòng đài thôi mà đá bà quát lũ co lũ sở ấy quát tất cả đặt tịch túi ông đặc biệt quát chuột phóng quát ắt khó lê quát quát đăng tháo lan và quát ăn miên bánh hà ca đặc trưng chung đi người hai đặt vừa trong cuộc xa và quát chụp chơi trong a chi và cam và quát đài bà lấy dương cái lấy tấm mưa và phết bà thun ra mà cương đi bà sát bên tên bà ô anh ấy đôi dẹ bó bà đôi dẹ mong thun ra đi mà cương đôi dẹ sát cọp tay một đông phò slide bà phò slide năm xôn phạm bấy mà cho năm xôn phạm bấy là dương tức này nâng ở cạn chỗ cái đây bà chẳng ở phục mai bóng phố đó cái này ai nhìn chút mà mới ban ở mưa thực hàng khá nóng bao phía ô à đi lôi bền tên bà bạch phục bao phía cứ po brown bà cái hai po sọc lá bà bóng phía cho mùi nâng ai cơ thông Android hao xa tay mà đông wow ở cha mền tên hay chẳng phục mai bóng phố đó cái này đây là cổng phong để thay đổi thôn ra ba mà mưa lấy ban ba toàn miền châu sọc thấy ba toàn miền châu sọc cứ dương ở nơi không sọc cho nên mình tên ba mưa phục hàng cao bằng viên được mây là đồng bạc cầm ra chướng VIP tiết ôi cặp tay mà đồng ba chẳng là phúc mai bong phong nó khi chui xe mà nẹ mũi ba đầm bay lực tất chất hàng phong phong ba chui xe mà nẹ mũi tới ba đầm bay ở phong miền tất chất miền cầm lăng đầm bay bằng hai nơi rồi dương thay ba từ tay đường châu sọc bà lợi dương mưa thôn ra mà cương đi ha lợi dương và to tầm mưa rồi dương quay và to tiết bà dương tầm mưa và to tiết là bây bằng hai chun bom phun off nè rồi dương lợi dương châu tràn bên tên à đây chẳng phục mai bom phun off nè bà complete cho mỗi đăng ca prạ xôn chân chân tập rám đại dương cầm phong tại ở cả nước so tại pi bay ngay tt bà cho mỗi đăng ca prạ xôn chân chân tập rám cả châu rú cứ sam sắp về rồi bà trong phong mai bom ôn rút hoàn lan cho mỗi đăng tra ca prạ xôn chân chân tập rám cứ dương nước so tại pi ngay tt cứ bà bà lấy dương nghiện tâm mưa phục hết lan sạ lên tại mà đó chẳng phong mai bom ôn đó khi bà lấy tâm mưa lan sạ lên mà cường sân ba phục hết bay rồi sam bà ayu ba sát mệnh tên ba chnam son ba ayu chnam son buôn ba ô ở đây sát mệnh tên ba phố đó khi ba cầm phong tay ro ở bậc hết lan đại trong do tập ra ba anh chơi mà lấy ban vậy là dương ấy miền lan chơi tràn mệnh tên ba
bong bong khác qua đã đăng thà tinh lan ở na thà miền tầm độc chết để miền quân tập hiệp á na chúng ta qua thà ô tô cứ chưa miền tầm độc chết người ca prapra từ lời quân tập hiệp trong sáu ba trăm và ở đây dương tầm mười hàng không có này không mai bong bong ô anh ấy chỉ một hết option thò mà đa và option thò mà đa thế để còn tôi và phục bay và xin tài mà đồng và xin tập năm bảo viết lời sàn đấy chắc là không mai bong bong là ai cũng không thể làm được cái bài chương mà lấy bàn promotion capra dương coi dương kiện đừng promotion tiết bàn nơi to tài chuẩn lọt từ pi ngay từ bảy ngay tại bản nô và ruộng và ruộng toàn miền về toàn miền là capra tiệp bàn dương mười hàng cõi và cục số bảy bảo viên còn nơi thứ mấy nơi số an chương hay ca đồng luôn hay ca cho ruộng chuẩn lọt pi một hai pi rồi làm tới cũng mai bằng phôi nâng từ tu bằng rút dân vừa từ phải tại mà đoàn bà càng tập sáng từ nghi nghi mình tên và được dọc lấy pi từ bảy tháng ấy dân nâng ai đang là tập phao tại mà đoàn bằng phôi khác có quạt chuột cầm chay bằng phôi khác có ăn chuột cầm chay dương ai sinh ra làm lúc bán đôi kia bà lấy dương cái lấy mưa lịch sử mà kêu người hỏi dương cái lấy cho mưa mà kêu tiết ba một hết hai lần đơ tại mà đoàn bà hai lần đơ mà kêu tiết tại tư tại đại chỗ bà bạn phục hết bề bề và làm lại lệch bề bề lên cung bàn lên con lên gian house ăn hay lấy thu lấy mình tên bà cho lắp đập một trên đập một bảy trên tay bằng nốt và chân là con phố này tôi mà mới ban bà khi phục hết mà sân buôn bà cho em xôn bấy vi buôn bà vi buôn thằng không sát mình tên ô bà dịch phục máy bóng hôn chạp rộp từ lửa hai lần đây mà cưng tay mà đồng và sao ấy hai lần đây mà cưng đi lấy biết tôn tôn tay mà đồng bà đập một vài chiên, đập vài chiên tí, chẳng phục mai bằng phôi thu hoan bà giờ mực hàng khói, số bay cục bằng cái này số mấy ăn tại mà đòn. Sao? Chẳng phục mai bằng phôi đó cái này ai sinh ra đồng lúa của bạn, trong tinh lưới xuất của bạn, trong vài đô của bạn đây, nơi hàng ô tô dương miền cục bài cục vàng thời gian đồng đại cả tại chun tại mà đòn. Chạy. Chẳng tập quân cho một cường này đôi chiều bóng chai ban điệp lập chun phục mai bằng phôi chẳng cứ bật chỉ sau khi mình tan là vậy dài trong hai nốt cứ miền chưa mùi nó một hết căng bà dương đặc con ho dương linh con ho bà hay xôm bây ta ở lạ lấy cọc phù tiền bạc lạ lấy cứ bề bề bà lạ lấy bề bề cứ lạ lấy là o mình tên bà ở lấy dương cái lấy mới mà cái đường tiền bà bọc hết lạ lấy đôi cái này po prạ bà lạ lấy po prạ limited bà xôn phí ôi em nè tao bổ ba chẳng là phục mai bằng phô nó cái này đang cầm phung tài rô Highlander bà limited ba tập bóng ba cái ấy cho bạn miền ở tân thì chạy rồi bạn anh chơi mà lấy bàn của ấy dương châu hai ngày đi chẳng ru ruan của ấy lan dương châu off châu off tài mà đong mà toàn toàn xe bong chip xe cứ chỉ muốn nâng được cho một phép sạ lên ở tây trung khác còn mà ở qua ở chà xua bọn cả chà xua rồi còn qua mưa cà lại đập pê hai lên mà ngày pi ngày khỏi mắt còn mà đó còn mơ thắng ô na lan đi gặp bất nhiên đội tránh hà cha chỉ tôi đang có thể lan xã đây cứ dương ở đài nơi dù quê bầu cứ tầm miên cà lại rồi có cà kho phì hàng ở admin nhớ cứ chuyện chọn cứ đang cả thở gầy phim pháp cứ quạt ở bàn chơi mập to lấy bồng quạt khoản là mơ cà lại quạt kho rồi có quạt chan mà thôi càng phải do tay mà đầu cha và đã sang tầm nục chất nơi hàng auto on ngày đó ra tổng lục trận chẳng tới bàn là còn hà làm chốt off làm chốt off thì bọn phụ quân tụt lệ tụt sập tràn na nằm bay cọ mỏng đó và ai tầm miếng tay chân khác có thắng ôn ai tầm miếng lan ở này nha mà ai bông cũng tụt dù mà nên ngày bọn phụ quân là qua áp chế mưa lan là chẳng tới sông khăn na à riêng đại hà lan ôi lôi dương tràn ôn lôi tràn ngay tầm loạn tài dương hồ man mặc cạn mặc sen cứ nghỉ tè bông trang chẳng ngờ sau đây bọn phụ đi có xuân hè miên đi săn chốt bông trà chứ sai bông một phép đi săn chốc dương là toàn miên đây bông trà bà miên bông sờ lánh như dương ai có mong bàn bông đấy chào bông ở chấm pua một phép ăn ếch pi ở tết tham sâu nạp ram sport là lê khang ô miên bông dương tập từ thừa ca điệp chạm bông trà bà trà sau mơ prú qua cái đầu mấy cái nạp phun trà bông ở prú mấy dương đi chơi bàn bằng hai hao bà prú cái đầu mấy con miên đấy bông miên tăng bị chạm sâu của mui chạm sâu sôm buôn của miên đây mình không stock dương miên tặng chắc là phong mai bong phôn ai chỉ chơi mà mưa rùa ăn phô hay toàn ở kia ở cả vị thị bon ở châu trang mai và bay này dương hàng mục đấy cứ dương kia mình tên ổn ở cả này cứ dương là ồ của ấy đột dân ai đang kết hạ ai đang phải hai giờ làm lại thì đã về chỗ kia chỗ chăn ấm ổn bà ở lấy dương một hai trong một phép bà lan bà chăn ấm sôn pi bà ở y thom mà đã liên kết liên còn hỏi sao bà admin tên
bà lấy dương mơ tới mà chung đây à bà lại nít cứ thắt át mây ô đi lẹt nè phụng mai bong phong nọ kia mây mình tên bà phò prạ bà cho nằm sôn pi bà lạ lê a à, chê chẳng à bong phong nọ kia dương tầm mưa hàng không bàn tích thân hà sát bật nè wow bà hàng không cứ phò prọ phê bà đây là dương miền ca đẹp trong chứ mùi đang đặt phong plastic và miền cổ bà chương VIP house art tại mà đó chẳng là phục mai bóng phôn tình lấy bao nhiêu cứ mà mơn tích tui tế mà mơn tích tui bà nhưng ai vô bà lại đi vô tập ra bàn tại mà đồng miền bóng phôn khác qua tha bà lại hay nâng prú khu chi mùi nè bà bà tam ở bây đẹp trong tập tu bán cứ qua tha dương trong trực này tích dương chi prú và dương trong viên dây bị tha quân lập hiếp nên cả pra pra cứ dương chi bà lại thơ vì ở thơ thơ tục ấy nè nè thì phần tác bộ phụ dương cô viên mình phải hạ đài xung khánh cứ dương nè pra pra phía tao miền phải hạ ấy dương cô đã đọc ra liềm liềm công tục ở bên này dù và cho là lão bóng chai yêu miền đã trôn một cương tiết đó sắp ăn đài ở tệ trôn qua tay tại xua rộng chỉ cho ra mà hai cứ ở tệ trôn này qua chỉ fan bọc chụp phu tập con lực sĩ được nìa cứ chia bọc hết lực sĩ chị em bay rồi chè chị em bay rồi nó ôn ở gì luôn tới vì chia lẹ cái nào bọc hết full pin này đi bà full pin vì miền ở tăng phí sensor này hàng một liên con hơi sát cứ mai bà cái chợ những ốt dù vì hơi chẳng là bong pro nó khi bà bọc hết chị em bay rồi nấy miền bong pro đại quạt của mình xú bà ở lại dương châu stock hỏi form miss at maintain bà full pin bà cứ miền bọc pet từ đó sensor miền tất ban trực kiêng hay được hàng khăn ông bao viên cứ rất là nào mua ăn mình tên bà và tại đầu xa cho lóc ăn ban ở phòng hàng chun phục máy bằng phô tế bà cho máu thay mình tên bà ô à mà cứ đứng đi em bà lôi nè ăn to chết phục máy bằng phô đó kia phòng hàng tăng mốc tiết phòng hàng ở phục máy bằng phô đó kia thà bỏ phê chi ấy bay rồi đi phía phòng hàng bàn nào bàn tay bàn thay nên giấy ăn phòng hàng đi có thà chẳng ở phục máy bằng phô đó kia score bột lực S auto chung một bùn chay và tình tin nắng nà ri còn một hai một ice score đây còn ha lẽ hai nè ca rồng luo ba cho mũi nè ca prạ tiếp cứ dương cho room trầm tài ở mà đây ổn sam sập phía rồi từ tu ban ca prạ xôn chết chết sập ram tài mà đong ba hai mùa bên tiếp cứ dương mấy phần một săn cho mùa nè hàng lẽ hàng thì nhiều kia cứ hàng thì nhiều kia tổ bánh cứ và săn chi là tệ cho này quạt tới chung một lần lại hàng cái này kia na muối cứ dơ miên chung một lần cà phê chung một lần sang thì cũng chạy ô ba phí sang chun phúc mai bao phôn mà rồi là tiết ba xong ra bạc ca này dương kia kia mẹn tên ba nó xong ta chở lọt tập bay thương ai tê xong ra bạc mô sân ở ca prạ tiếp này ba đã lấy chân phúc mai bao phôn rồi cái này ba bọc hàng chỉ trong cái đó dương xong tập bọc hàng cam ở đây xôn phẩm phân mâm tích đặc bánh ai phúc mai bao phôn không cảm ơn tu hay thư mất ba nở đăng Thái Lan ăn bà ở đây chúng một hai cái lấy tấm mưa ăn đi bà ăn về tên bà lôi tay đó có số bàn anh ấy ăn đi tại những bàn tập bộ bà ăn đi tại bàn tập bộ chắc là option bọc đi thì all mình tên bà mà đừng đi ăn đi bà đi ăn đi bàn hiện bàn tập bộ còn tay ni ăn đi bàn tập bộ cầm rom yên mình tên bà có số bà chín năm son phẩm pearl ăn đi bàn tập bộ bà nhưng mơ hàng cây ấy bảo vệ cứ sạch mình tên bảo ồ anh ấy processor em nè từ nè mà nè bố mình miên nẹ mơ tơ nhưng đang là vậy ạ cao mong sạch mình tên phương mai bảo vô ồ miên tăng vì bom pro đại khang sản đập thơ đại quát được hành khăn ông bà quát sản lành làn mà cái đường này đai bà quát đừng quay lên bà bảo phương mai bảo vô nó kia bà xong bây ta chìm mùi nâng phu bạn chụp mũi nâng cặp ra chương VIP chụp mũi nâng đầy chụp cô bạn rụp riêng bao viết cứ sát bên tên bạn anh mình cái này nè đã trực khá khá đi chọn thế bạn cứ sát và chiếc xe khoảng hai xong từ lưu tập bộ bác ngôi chiếc bạn và nâng ấy bất chí anh dễ bán hai tầm nợ bóng chay là sao ấy thì mũi bị ớt sân ơn y tế ơn y tế bán tập bộ bán tập bộ bất tình nợ cái này nâng bóng chế tụ tớ mà phải ớt sân ơn y cứ miền bán tập bộ tế ở chung phố ớt sân ơn bán tập bộ cứ miền tài ếch ơn y được có khám rỉ hai phụ đi tài bán nông bà chung phố đầm lấy cứ mập hay sẵn đáng phúc mai bóng bóng nông kia bà mập hay sẵn đáng do lan ơn y tử bán bán tài mà đông bán tập bán tập bộ tiết hoi chấm phua ở LI mà cái đường này, phong mai bao phô đỏ cái này, bà sơn ai rụm luộc của bán, tinh lôi xuất của bán, vay đô của bán đây.
ắt bị bạn trong ca tinh tế hay chụp phu lan này trong SOTO dương cứ cho ro cái tại mặt đòn chẳng ở phong mai bằng phong nó nia ngay đi mình miên say say đằng miên dương ai đằng cho group p group bị lìa bà xe bằng hai chụp phu rồi xong một phép trăm rí nam xong là biết cứ là nói nước dương miên cho sắp trăm mình tay bằng hai cứ dương miên nó một phép ali của miên một phép trăm rí xli của miên một phép hybrid của miên này bằng hai chụp phu quá cứ dương miên trăm phu bằng miên đôi chi qua tập ra qua so qua tập miên chạy miền Nam qua đường tràn kêu sầm lấp chi chồng rồi chôn cục mai bóng ôn toàn làm đầu chạy bà hay cùng ai ở cả đồng lòng ở tờ xót đầm bay tu ban ca prà tiếp chung mùi nâng ca bóng đồng luộc bà cứ xôn chật chật sầm bàn cứ nơi ở cả nơi sau tại pi ngày tê nọt bằng hang được chôn chôn cục mai bóng ôn có thua ca đào tì bình chạm đại bóng hai chục pua được chôn cứ thang ôn cứ miền Nam mình tan bông mai bông phôn cứ bông mai bông phôn trong mang chơi bậc phép cùng miền bậc phép cam bì Nam sông cùng năm pi cùng miền bay rồi sam rồi còn bậc phép hai lần đơ mình hai cả đặt côn rồi còn lại lấy tệ cứ dương miền ca châu tập mày trà bông dương châu tràn mình tan ba chỉ trong khoai đi không muốn đằng đó ở cả vị trí bông châu tràn mai và bay này mai bao dương đi và sông chun po bông mai bông phôn tượng ở kia ở rau si từ tụ tiên miền ban bà chia sẻ tụ tiên miền ban bà chọn cả đất tích bà hãy chia sẻ tại nam mona sôm cà pê cho mối năng phép ma rư có ba nhà cơ rư có liên tay thằng an ở ban nhiên nhóm bà dương tư an ở quận tam ở số sáu hai mươi ba bà công bay cà pê bà nâng ngày hay sắm đáp chung ngó chung ngó đây cái lái chung nói na rồi có phong miền bản thái phục mai bóng phong ai chung đẹp đồng đồng mà ban pay so to rồi có tam lên tu sắp đang nơi không stock đang nơi nơi lưu tu sắp tại mà đong ba bóng trái bóng đẹp chung mùi nó lên tu sắp tại bóng cắn tăng như phục mai bóng phong quạt phơi ca tại đẹp đồng trong xung quanh mình đây trắng lắm đồng và chung phu lấy tu sắp trong bồn trái son học làm bún đắp làm bún sầu làm mùi ba ai miền miền telegram phong đài hai chục pua lấy nhóm cam toa cứ son cao pram pi cha hai chục pua lấy từ sản xuất này còn miếng chục mùa nông telegram đại cha cục mai bông ôm miếng đầm rời ca trong xu bị qua miếng này ca đầm lúa đưa cả trong ban chục mùa nông rụp hiệp này được trốn cục mai bông ôm ai chục ca ad telegram hai nghìn và chấn trong buồn trái luôn chục mùa nông nari xong mà con tràn và